Mhlonishwa, ngifuna kuva ukuthi landlini nas debater sisebenza umsebenzi welive landlini. Kungiko yini ukuthi bese uthi uyaqhamukela la ngephandle utongea landlini uvinjwe nguminister athi phinze emagama lowakhuluma landlini. Solo ngibinzile angikhona idebater yonke lo msebenzi bengulungisele namhla sendawo debater la. Ngifuna ukukuva lokho minister ngoba nalo ngithi angikhulume ngoba usekhona lo minister lo munye ngeke ngikhulume ngaye lo wangivimba letule embabana ka micro project naye angibuta kuthi lana yemhlonishwa speaker ngibita ngemfana ungihlahlele emehlo la ngephandle uminister uthi angiphinze lamagama lengakhuluma landlini. Ngifuna kuva ukuthi mhlonishwa speaker sisebenza njani landlini nakusasebenzeka kanje. Angathuki solo ngiyacabanga ukuthi kanjalo lo mhlonishwa usho ukuthini lo mhlonishwa la kimi nakasho nje. No ngibe disturb honorable speaker ukuthi keja yena bakithi ngiyamtshela ukuthi akahamba laleli Hansard la ngekhathi nangabe khona la kunango uyade mhlonishwa speaker ngibe nenhlanhla ukuthi ugcina ukukhuluma la kimi la ngephandle ngoba solo ngiyakuva le ngephandle bayakuthi uthi uminister umfana uyadzilela lo mfana lo ngingumfana ke mina ngihonorable naye ngiyathi usu honorable nakala lana ngikhulumela live mina lenzaba ayikho la parliament kuphela igcwele ene angazanga sengisho nathi ngimuphi lo minister ngathi mina kundunankulu njengoba sibonile ukuthi nako ka emkho ukwendile akakwende na ngoba nala siyeva ukuthi lana kunje uthi minister nginayo ubufakazi mina ngifuni bese nasathi nginabo ubufakazi akusiko kahle lokho ngoba yabo ukuthi kuyathreatenishwana lapho mhlonishwa speaker ene ngiko ngithi mhlonishwa speaker angibike la ngoba lento ingiphethe kabi kakhulu ene mina mhlonishwa speaker ngisala debater I speak my mind angilandzeli ukuthi ngilandzela mina ngikhuluma le yami ingqondo ene ngawukhuluma nangabe khwale ngingakutholi kahle ngakulandzelela ngiyabonga mhlonishwa speaker.